dibilangin, gua tahu. Si Mama kan kenal. Kenal. Di tempatnya. Yuk. Ini, aduh, orangnya kagak lagi. Tuh. Motor Mana bengkelnya katanya? Ini bengkelnya ini tuh. Atas itu Pak Bang apa bengkel Mamat. Iya itu. Rasa lu. Udah dagang sayuran juga nyok. Nih, bawa kemari. Lu emang nakal orangnya lu. Kayak jalan. Oh, ini udah baik bisa begini nih. Kan tadi katanya motornya bisa dibetulin sama situ. Nyong harus kasih duit 200.000 ya. Iya. Terus ngaku baik. Motornya sekarang mana? Endi? Ayo. Motornya kan di bengkel. Tempel gua model. Atau seperti sampel mah kontal. Dibiasain bener lu. Iya, Pak. Eh, usaha lu kan udah dagang. Kenapa segala pakai segala menipu? Iya, iya. Tapi nggak nipu, Pak. Motor orang. Saya Uang orang. ada tetangga saya yang pinter, yang benar-benar montir, kawakan. Ya, tapi kenapa itu lu terima duit 200.000? Iya, duit endi? Gua kalau nggampar orang nggak mati nih, gua udah gampar lu. Tapi Pak RT, motornya sih ada. Dagang kurang modal masih gua kasih, gua modalin. Kapan? Tuh, ya nggak li? Kapan ngasih modal sama si Kuro? Hah? Udah pernah ngasih modal kapan? Belum. Lah itu. Motor, motor. Motor mana? Motor dia? Motor? Iya, betul juga. Ada Pak, ada. Ada, lagi dibetulin sama montir yang kawakan. Lah, adanya di mana, Ro? Adanya di mana? Ada di bengkel sono, ada di bengkel sono. Di bengkel siapa? Hah? Di bengkel siapa? Hah? Di bengkel situ, Pak. Kepala lu gepeng ya. Lu jangan bikin brengsek, jangan bikin brengsek aja. Li. Hah. Jadi mengenai motor ini, Nyong, nyong. ini motor si Nyong. Olik, olik. Namanya Kolik lo kata si Inyong. Nyong tuh gue, Pak. Gue. Motor Kolik. Ya, Bukan Holik, nyong. Joni. Jadi motornya dikemanain lu kata? Di mana Motornya ada, Pak. Cuma saya bawa ke bengkel. Bengkel mana? Masa nggak kenal sih? Duh, gua nggak kenal Ke bengkel. Iya, bengkel motor yang namanya Mat Neong. Mat apa? Mat Neong. Mat Neo. Ngomong biar bener lo, kalau ngomong biar bener. Mat Neo, Pak. Mat Neo, Pak. Bener, Mat Neo dibetulin di sono. Ada di sono di bengkel. Ada. Di bengkel si Mamat. Mamat. Yang orang pendek itu. Iya. Bu Eti. Kapan lu taruh di situ? Dulu kan Mat Metal, sekarang udah Neo. Oh jadi motor sekarang ada di bengkel. Ada di bengkel. Di bengkel si itu, Mamat. si Kate, si ini, si Iya, pendek. yang montir kawakan Iya. itu. Pak. Mamat. Ya si Si Mamat. Mamat. Dapat juga dia. Ya, si Mamat. Motor ada di bengkel si Mamat. Iya, waktu Iya, lu dia naruhnya ambil. juga dia kata rumah si Mamat di bengkel si Mamat. Yang uangnya yang 200.000. Saya tolongin bawain ke bengkel si Mamat, saya bawain. Tapi dia nggak tahu bengkel, saya kan tahu bengkel. Emang di motornya. Duitnya, duit, duit. Duitnya, 200.000, 200.000, 200.000. Duit. Iya. Lupa lagi Pak saya, Pak. Duit di mana? Masa duit. Duit. Hah? Duitnya. Duitnya di mana? Hah? Di mana? Jadi kepala lu jadi satu sama stempel tuh, ada tuh. Yang 100 ya buat modal dagang, yang 100 saya kasih si Mamat. Bagi dua. Sekarang kalau misalnya gua bawa datang ke rumah si Mamat, kebetulan motor nggak ada, duit nggak ada, gimana tuh? Gimana, yo? Ayo. Tangkap aja. Siapa yang tangkap? Kan Neneknya. Katanya nyolong lu, katanya nyolong. Hah? Ke bengkel gue, Pak, lawis, Pak. Eh, kita pengen tahu, kita cari kebenarannya. Bawa ke rumah si Mamat. Iya. Ayo. Apa lu? Takut? Kemana tempatnya? Gitu. Jalan. Memang di sini, Pak. Yuk. Gak usah dibilangin, gua tahu. Si Mamat kan nggak kenal. Kenal. Di tempatnya. Yuk. Ini, aduh, orangnya kagak lagi. Tuh. Motor Mana bengkelnya katanya? Ini bengkelnya ini tuh. Atas itu Pak Bang apa bengkel Mamat. Iya itu, Mat Neo. Loh, bengkelnya sih bener. Iya ini. Orangnya mungkin di dalam kali. Tuh. Hah? Pak Kansip, Tapi nomor motornya bener-bener motornya nyong nih. Tapi nggak begini bentuknya. Motornya bagaimana warnanya? Motornya jelek bagus. Bagus. Mat, Saya siapa? Namanya siapa? Bang, Mat, ya, Mat, Astagfirullahaladzim. ini anak jadi begini ya. Mat. Aduh, Mat. Mat, eh, Abang. Kita yules apa lepas? Ini montirnya, ini montir. Nah montir segede busi. Kok tadi dibongkar semua, Nek? Ini motornya yang dibawa sama Kuro mana? Ini saya benerin. Tuh, ini kan lagi diimpus nih motornya tuh. Eh, Bos. Emang kurang darah, Pak. Supaya sehat. Gampang Enggak, betulnya. enggak. Wah, ini berarti yang rusak terlalu parah, Bung. Ora biar gledek disamber gluduk kok. Rusaknya cuma businya doang. Cuman businya aja. Busi paling bekarat. Lah ini apa Atau rontok enggak? begini bagaimana, Mas? Tolong, Mas. Sebentar lagi beres, Bang. Eh, tuh barusan yang punya tuh yang mau Punya Cuman apa yang bu punya? nyong. yang rusak. Ya, nyong sing punya. Ganyong. Bilangnya nyong nyong gue. Ganyong kimpul. Lo cuman busi masa dibongkar hancur-hancuran begini gimana sih? Eh, ini bukan dana ini bikin rusak motor orang ini. Jangan marah, Bang. Ini dari kemarin saya kerjain nih. Ini maksudnya apa ini? Hah? Ini apa ini? Ucus. Ya ampun, yang bener ini doang yang mulus nggak dibongkar nih helm. Tuh, Mat, gua baru nemuin ini bengkel. Yang rusak cuma busi, ini segala tangki-tangkinya lu bongkar ada urusan apa? Ya cepat. Jangan cerewet deh, jangan cerewet. nih busi yang rusak apa hubungannya sama lampu dibongkar? Hancur motor nyong aduh. Ini kerjanya siang malam mungkin. Siang malam. Saya janji pagi-pagi. Ganti anyar, Hah? ganti anyar ayo. Hah? Suruh ganti Ganti baru. Ini segala baut-baut. Oh, ini anak bener-bener dah. Ini hubungannya apa ini? Jok ngapa lu bongkar ini? Tadi saya bongkar semua, Bang Ali. Eh. Supaya baru Lu bukan bengkel penipu lu bengkel lu. Hah? penipu apaan? Nah buktinya barangnya ada, Pak. Eh, keluar, keluar, keluar. Keluar. Hah? Lu keluar nggak nih? Ayo. Keluar, keluar. Keluar nggak nih? Keluar. Nih, ini nih. Bro, lu jangan sembarangan lo. Eh nggak apa-apa, saya kemarin kan lagi dibetulin. Bukan lagi di jalan Enggak aja. Kenapa gue? Diapain, Mat? Oh, nyari umur susah banget nih, Bang. Jadi berantem. Yang mana tuh? Maaf, setahu saya bengkel mobil yang gede banget. Kalau rusaknya banyak juga mukanya nggak sampai begini lah. Ini juga bongkar kayak gitu. Montir. Soalnya kan itu oli. Gimana? Udah bangun, udah bangun. Baru nemuin gua, lainnya rusak busi habis motor orang dirotokin begitu. Olinya mampet, olinya. Oli mampet. Ini ceritanya gimana sih? Hah? Ceritanya kayak kepok ya, nyong Iya. motor nyongan rusak, kayak rusaknya kur busi bae, terus nyong njaluk tolong kalau dheweke, terus dheweke kalau dheweke maneh. Nggak ngerti ngomong lu. Ini rusaknya busi dihancur-hancurna, aduh. Aduh. Emang lu lagi apain ini, Mas? Ini kan dibetulin. Bongkar. Iya, kata bongkar, pasang lagi. Pasang lagi. Ini lagi dipasang. Lagi pasang tapi jangan marah-marahin dong anak orang. Lu bagaimana nggak ada marah? Ini maksudnya kabel kayak gini laganya buat apa ini kabel? Ini kabelas nih kali. Busi rusak kayak apa dibongkar. Waduh. Lu sekarang ngaku aja dah. Lu kerja sama sama si Kuro. Iya. Kagak. Ini kan begini, tadi kan si Kuro yang datang kemari, katanya motor dia minta didandanin. Iya. Ngakunya motor siapa? Dia baru beli. Oh, jadi lu datang kemari ngakunya lu bilang motor lu. Hah? Hah? Enggak. Motor lu. Si Mama, Jakarta bisa montir istimewa, montir jempolan. Tapi lu ngakunya mau bete kan motor lu bilang Iya, kan? motor lu baru beli. Iya. Oke, tuh. Dipaksain si Mama tuh suruh dandanin. Pak RT tolongin Pak RT. Coba Pak RT. Lihat anak saya diguyurin begitu. Aduh, ada kebisaan lu, Mat. Bisa. Bisa orang motor orang sampai hancur begini. Gimana nggak bisa? Ini terapin lagi. Ya nggak semua tangkinya apa semua caranya yang baik dah. Ya nggak pokoknya ada motor. Iya. Duitnya 200. Masa, 200 masa mana? busi bayi rusak 200 ribu. Berapa? 200. 100 sih. Dia kasih biangnya tuyul 200. Ayo. 100. Mana? Lu yang ngabisin nih berdua nenek lu. Gua 100 saya dikasih 100. 100. Ini tuyul nih Katanya biangnya. 200. Yang 100 mana? Pakai modal terus beli kangkung. Waduh, benar-benar partainya anak. Ya kalau Sekarang begitu. kita serahkan kepada yang punya gimana, Pak? Wes, nyong ikhlas demi I love you.